Ich hab nur 22 Stunden XP doppelt, dingsens. Net? Stimmt. Stimmt. Ich hab's net gesehen. Ja, Pumpgun, Alter. Was ist denn das? Ah, scheiße. Da steht er, ja? Der hat aa Pumpgun gehabt. Ach, mir haben alle die gleichen Waffen. Ach so. Ah, meine Munition war leer. Scheiße. So, und jetzt nur Pistolen oder was? Einer ist hie. Na, echt jetzt? Scheiße, Alter. Ah, scheiße. Fuck. Ich hab noch gesehen. Wir müssen mal ein bisschen mehr Ding machen. Dass wir ein bisschen Vorsprung kommen. AK, alter Vater. Was hab ich denn jetzt geschmissen? Echt. Ich hab Angst. Hinter dir, hinter dir. Oida! Wie macht er dann des? Matchball. Ach so. Wo war der? Super! Ich bin ja so schlecht, hast gesagt. Was ist denn das? Para. Omar und. Na, jetzt ist die Munition leer. Fuck, Alter. Du bist besser wie ich, das geht ja gar nicht. Na, du nur noch eins. Ja, ist lustig. Ja, schon, aber ich mein, wann nimmst du denn e Pumpgun her? Also ich nemm die nie her. Oh wei, oh wei. Oh, mit Flagge. Alter, ja, das Problem ist, ich weiß ja nicht, ob die Waffe jetzt mehr Schuss ist oder nicht. Echt? Da ist bei mir gar nix. Ja, ja. Scheiße. Hinten noch. Bei ihm. Ja, genau da. Ach, komm. Das ist ja jetzt eine Primärwaffe. Aua! Boah, beide gleich auf meiner Seite. Mir verlieren irgendwie. Kann das sein? Scheiße. So, jetzt wieder von Scheißdreck. Ah, mehr Schuss. Alles klar. Das ist meins. Die sind voll gut. Ich glaub, mir verlieren haushoch. Naja, die Ehrenrunden. Alter. Alles kein Problem. Einfach ein bissel. Ja, ich hab da nix gesehen. Natürlich. Schreibt man da was? Ah, top. Na. Party, Team. Ah ja. Alles klar. Nochmal eins, oder was? Das ist lustig. Das gefällt mir. Klar wieder. Ja. Ich kenn die gar nicht. Ich sieh die nicht. Alles klar. Also ein bissel chilliger rumgehen. Also nicht rushen oder so. Hören, wo's kommen, weißt du? Geh weiter zurück wieder. Sieh halt keinen, ne? Ja. Scheiße. Oaner links un oaner Mitte. Ja, do hat di voll geil gesehn, do hast gar Chance net. Geh, sterb, Alter! Scharfschützengewehr, oder? So ist das schön. Ja. Schon wieder so ein Scharfschützending. Ach so. Ah, fuck, Alter. Munition war alle. Oh, lol. Was für Dreckspistolen. Ja, da ist noch irgendwo einer. Auf meiner Seite, verdammt. Lol. Nice. Nice. Wie er hupft. Fuck! Scheiße. Naja. Was, Seitenwechsel? Haben wir jetzt was, schöne Waffen. Ich hab den schon irgendwo gesehen da. Darf man bloß nimmer verlieren, ne? Ja, chill dei Leben, Alter. Oh, beide! Verdammt! Ja, die bleiben zusammen. Vielleicht ist das so ein Grund. Das ist echt lustig. Was hungern tut's die. Hungern tut's die. Ja. Okay. Ah ja. Ich schau gleich mitten rein mit dem Sniper. Ja, der hat aber gewartet, bis ich komm. Ja, bei mir war bloß einer, aber ich Ja, bei mir hat's gehängt. Ja, ja. Na, super. Ah, fuck, Alter. Ja. Wie kommen die auf den Balkon auf? Ah ja. Ja. Die warten halt, bis du kommst, ne? Schweine, die. Ja. Ich hab noch zwar irgendwie getroffen mit irgendwas, aber ja, dann wart ich auch. Ich sieh noch nicht. Ah, fuck. An der Flagge is er. Ich hab den nicht gesehen. Ich hab den nicht gesehen. Recht? Lokale, warum das? Feuergefecht is das, was mir grad gespielt haben, oder? Na. Okay. Bei mir steht beim Shop Gratis-Bundle, aber irgendwie. Baupläne. Ah ja, alles klar. Taktik-Color, die is auch cool. Taktikfarbe. Na, für alle. Ja. Taktikfarbe. Wo steht mein CP? Ach, da oben. Okay, alles klar. Battle Pass kaufen. Trainingslager. Es hat sich alles so verändert. Oh, die sind schlecht. Bloß mir sind schlechter. Was is das, Dreckspistolen? So Glock, oder? Ja, einer is noch da. Na. Hinter dir! Was kann ich da schmeißen? Ein Messer oder was? Genau so muss es sein. Alter! Hast du's gesehen? Fuck. Das hab ich gesehen. Das ist wieder so ein Drecks-Pumpgun-Ding. Wo war er dann? Arschgesichter. Fuck, Alter! Scheiße. Der hat aber nix mehr gehabt. Geh sterben. Präzision ist es. Wie, das war's? Du, so net, du Wichser. Unentschieden. Sehe da keinen mehr. Der andere wart irgendwo bestimmt. Hä? Der ist rausgegangen. Ja. Jetzt ist er wieder da. Ja, es könnte unser Sieg werden. Aber er weiß, wo ich bin. Erledigt. Erledigt. Die Waffen auf dann. Bin jetzt mit drei Waffen aufgestiegen. Zwo. Mit vier. Ja, das ist schon geil. Das ist schon geil. Das ist wirklich geil. Was denn? So. Cargo. Container. Ah, da oben ist er. Ja, bei mir war er ganz oben. Scheiße. Ich kenn die Map noch net. Aber ich latsch da mal da hoch. Ah. Okay, einer ist hie. Der andere ist, weiß ich net. Keine Ahnung. Ah, ich hab noch gesehen. Sauber. Oh ja, stimmt. Ah ja, aua, aua, aua! Ah, der geht affe, der geht affe. Scheiße. So, jetzt wieder. Ja, Pumpgun-Dreck da. Scheiße! Weiß ich net. Ja, der hat Haxe geschossen. Ja, ich wart jetzt, bis da einer kommt, Alter, weil. Das Problem ist, ich sieh grad keinen, ne? Ach, fuck. Haben wir fast keine Chance, net, glaub ich. Ja, aber den müssen wir ja irgendwie sehen, oder? Das gibt's ja net. Oder auch net. Mit Laser. Gut, sterben, ha? Fuck! Na, die san echt gut. Die waren gut. Die waren gut. Uh, ein Messer. Schade. Aber zumindest kann ich meine Herausforderung abschließen damit. Erreichen Sie 15 Abschüsse mit Scharfschützengewehr. Drei hab ich schon. Echt? Okay. Na? Ach, der is doch. Ah, okay, alles klar. Ja, der hat richtig zuschauen können, der Typ. Der im Haus is der eine. Nice. Chaka. FAMAS, Alter. Nein. Meiner hat nix mehr gehabt. Der muss. Oh, nice. Angeber. Geh halt sterben, Alter. Was is denn los mit dir? Okay, alles klar. Britische Art. Der war gut, oder? Alter! Der muss im Haus, glaab ich, drin sei. Hoppala. Ich bin bei der Flagge. So is doch schön. Ach, andere Seiten drüben. Scheiße. Der war zu laut. Ja. Oh. Oh, hast es gesehen? Bam! Ja. Aber is wieder besser. Unfassbar. Unfassbar. Ich bin e Stufe aufgestiegen. Geil. Fluff. Jetzt haben wir verloren. Erstens kennen's zusammen. Und zweitens haben die ein bissel mehr Level wie wir. Echt? Ah ja, stimmt. Süß. Oh, schön. Gibt's noch en Glühwein aa? Wie, die haben. Es gibt keine Waffen jetzt. Ne, ernsthaft. Mit was? Scheiße, ich hab verloren. Ich konn das net. Was is das für ein Scheiß? Du hast daneben gehaut. Oh, der hat e schöne Linke gegeben. Wo war der? Hä? Puh. Ich glaab, da zählt jetzt jede Runden. Drei Schadensabbremsungswaren, ja, scheiße. Ja. Oh, AK, Alter. Mei, der hat doch nix mehr gehabt. Geh jetzt gleich ins Haus auf, weil ich Angst hab. Das gibt's ja net. Alter, oben im Haus einer. Beide. Is schon einer dort. Na? Alter, Alter! Na, freilich han die gut. Unterm Rutschen, der Penner. Im Haus oben, im Haus oben. Ich glaub, da muss nur einer sein. Gut, dass ich grad beide gesehen hab. Mei, der mit einem Messer. Nein! Unten, unterm Haus. Haus oben. Sauber. Wo is er denn? Ja. Keine Chance. Ja. Wie mach ich das? Nein, ich mein jetzt, dass ich da allein spielen kann. Na, Party verlassen hab ich schon, aber wie heißt das? Feuerwerk. Okay. Ja. Helmut. Helmut. Die scheiß Map. Kaputt. Meine. Fuck! Daneben geschossen. Ah. Ah, leck mich. Drecksau. Na, Helmut. Nice. Vollautomatisch. 4:1 steht's. Matchball. Sieg, 6:1. Die waren jetzt net so gut. Bist du weit, oder? Warum sucht es der noch ein Spiel, der Trottel? Ah ja. Ich bin dir beigetretet. Beigetretet. Jetzt, seit ich die Scheiben da weg hab, is Durchschnitt 15 Grad kühler als. Ja. Ich hab Angst. Da oben is einer drin. Nice. Die Waffen is scheiße. Ich schau, dass ich mol zum roten Container komm. Einer is im Haus oben. Linken. Fuck. Oh, oh. Ja, kei Chance. Ach, der hat mich gesehen. Ah, fuck. Im rechten Haus. Geh jetzt sterben da. Penner. Ach, ja, der ist schon wieder Fiberglass. Ja, egal. Oh, nee, schon wieder. Einen hab ich erledigt mit der. Wo ist denn der? Hab ihn schon. Tut die Pampe immer noch. Scheiße. Ja, ich muss warten, bis ich wieder Leben hab. Da ist er. Der kommt zu dir. Ja, ich bin hier. Na. Ja, im Container ist er. Der Drecksau weiß schon, wo die Flagge kommt, weißt du, dann wartet er da drin. Ja, ja, eben, aber wenn er weiß, es ist bald vorbei, dann latscht er da rein. Penner, der. Die sind beide links, glaub ich. Wo ist er? Ja. Einer ist fort. Sauber. Hammer noch aufgeholt, ja. Aa Runden noch. Die werren mer hiekriegen, oder? Ich hab noch nix gesehen. Ich hab noch nix gesehen. Schon wieder. Na super. Mit so einer Dreckswaffen. Einer ist links auf der rechten Seite Haus. Ah, da sitzt er! Nice, Alter, nice. Sehr nice. Schön gemacht. Schön gedemütigt. Schön gemacht. Mit dem Schlagen, das muss ich noch ein bissel üben, glaub ich. Das hab ich noch net so drauf. Mercury. Echt? Wichtig is jetzt Treffer. Alter. Ja, Chef, mach ma. Erstmal fett eine Granate abbekommen. Ah, ich bin gestorben. Bin gestorben. Net gescheit, ne? What the fuck, Alter? Einer is hier. Da muss der mit einer rutschen da, Alter. Hast du's gsehe, Alter? Das is Aim, Alter. Richtiger Aim. Ach, die scheiß Granaten. Wusstest? Oh wei, oh wei, oh wei, oh wei. Scheiße. Geh halt sterben, ha. Genau, diagonal is er. Alter, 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 Alter! Na, du hast echt gut daneben geschossen. Der hat dich erschlagen mit der Waffen. Alter. Ja, das war eine Draufprügel für uns. Das war nix. Egal, nächste Runde. Was is? Der hat 111, 110. Scholz. Container. Ach, das is die Deppel-Map da. Ja, die Map kenn ich wenigstens e bissel. Der is oben, Container, oben. Hast du gesehen? Der anner wird im Container sein. Der is auch oben. Zerrissen. Ich hab nämlich eam getroffen damit. Geh sterben! Fuck! In der Mitten. Sin in einem Team. Ja, fuck, Alter. Na super. Peng. Fort is er. Oida, mit em Messer! Die Penner, der Greißlige! Ja. Das is wieder Kaliber irgendwas. Ja, Trottel. Wo war der? So net, du Penner. Er is am Arsch. Er is am Arsch. Oida, die mit seinem Drecksmesser. Ich kann's dir gar net sagen. Stapler irgendwo da in der Richtung. Andere Richtung, hinter dir! Müssen Runden gewinnen, Alter. Der versteckt sich irgendwo. Hat sich im Container versteckt, der Penner. Ach, mit Enter kann ich's öffnen. Ja, cool. Aua. Also die eine mit de Stoaner, die is schon behindert. Ja, mit dem Felsbrocken da. Mit de Felsbrocken. Okay. Geh halt sterben! Alter! Hey, ich hab ihm dreimal in den Kopf geschossen. Ja, ja. Ich schon. Aber ich war grad so konzentriert. Auf meiner Seite ist einer. Fuck! Fuck! Ich hab einfach net geschossen, ich weiß net warum. Da kommt noch einer, pass auf. Nein. Fuck. Mist, die san gut. Hä? Ach, da außen ist er gestanden. So, jetzt hab ich mich grad gefreut, dass ich einen gekillt hab. Feuerstoß. Ich hab den net gesehen. Ich glaub, das verlieren wir haushoch. Komm, lauf mir noch. Ach, der steht am T-Spawn, also am Spawn. Nice. Und jetzt holen wir alle Runden auf, oder? Hab ich gehört. Ach, der hat irgendein, ach, der hat MP5. Pass auf. Der hat net den Sniper, der hat andere Waffen. Ja, da hinten sitzt er. Da hinten, ja. Nice. Sauber. Der wollt sich grad wieder hinlegen, der Penner. Ja, was möchtest du noch sagen? Oh! Oh! Gut, dass du's gesagt hast. Ah, fuck. Nice. Scheiße, Alter. Jetzt wird's funky. Ah. Ha! Ja, Alter! Das war geil, Alter. Ja, kenne mer mache. Die werden sich aa denke, Alter, net dei Ernst, oder? Das war heftig, ja. Ja, ich bin aber aa nervös worden. Ja, cool, war alles cool. Ja. Schon fetzig. Vor allem, du wirst jetzt wieder besser. Und wann gehst du? Echt? Ach so. Okay. Nö, ja. Ja, gut. Dode Hosen. Ja, stimmt. Ja. Das stimmt wohl. Gestern war Techno-Party im Taste. Die war laut Videos echt net schlecht, glaub ich. Das mach ich aa schnell. So. Was hast du gesagt? Nein. So. Also, okay. Ja, mach ma, Chef. Links, rein, rechts, oder? Der steht einfach nur rum. Na, der andere ist nur rumgestanden jetzt grad. Entweder ist der AFK oder er fangt jetzt erst an. Na, er hat A geschrieben. Alter! Mit dem hat er net gerechnet, dass ich oben steh. Camper. Geh sterben, Alter! Fuck you. Nice. Ich weiß net, ich weiß net, ich weiß net. Wart, bis du wieder heilst. Hä? Ach. Okay. Und die gleiche Idee gehabt, der Penner. Na? Fuck, der ist links im Haus. Rechts im Haus. Oida! Oida, das war schlecht von mir. Das war ganz schlecht von mir. Der hieß müssen normalerweise. Aber, ja. Jetzt geh, komm, Digga. Der ist oben wieder, verdammt. Wo ist der? Ich hab den gesehen. Alter. Ja. Ja, ja, das ist mir auch schon aufgefallen. Alter, danke. Ja, ich dir auch grad. STFU. Das heißt was? Feuerstoß. Nein, oben, oben war er, oben. Oben. Komm, eine Runde noch. Nice. Perfekt. Ach. Warum schreib ich eigentlich immer in Party? Ja, nicht. Hat doch schimpfen können. 45. Wie geht das? Ach so. Aber die gingen nicht weg, oder? Ach so. Soweit hab ich, hab noch ein bissel. 10 hab ich noch vor mir. Aber mit dem Spiel da kommst du nicht weit. Ja gut, weil du mehr Runden spielst und so spielst du lange. Ich glaub, das kommt im Endeffekt eh aufs Gleiche drauf aus. Nach der Map. Bleiben wir oben, oder? Gleich. Na, wo ist er halt, ne? Haben wir gut gemacht. Nein, nein, nein! Ich bin falsch, ja. Egal. Ja, das war richtiges Trottelding. Da anner is noch am T-Spawn. Un is ach hie. So is das schön. So mag ich das. Oida, Oida, beide links. Ja. Haha, voll am Arsch erwischt. Boah, den hat's zerrissen. Die Waffen is einfach behindert, Alter. Die kommen beide links. Der war da. Da steht er, hast du nicht gesehen? Nice. Nice. Das war ein Glückstreffer. Können, oder? Boah, beide bei mir da. Nice. Ja, hab mich die ganze Zeit versteckt, weißt du? Nice. Die kommen. Der is hinten am Spawn noch. Einer is hinter dir. Der war hinter dir. Nice. Ja, ja, is schon klar. Ja, das glaub ich war drei Runden. Ticket is raus, Cheat. Nur weil's ein Messer hast. Lustig. Scheiße. Ticket is raus, Cheat. Oh wei, oh wei. Zockst mit einer schöner blauer M4. Pinken, lila. Ja, aber lila eine M4. So. Oh, jetzt kommt der Controller-Junkie. Also mit dem Controller war ich nie so schnell wie mit der Maus. Pro Gamer. Fehlt noch einer. Meinst? Echt? Tja, irgendwie. Möglich. Möglich, ja. Was is denn jetzt? Fehlt noch einer. Ja, so war's gestern bei mir bei Counter-Strike. Hab ich so en Wettkampf gemacht und ich war dreimal mit dem gleichen Leit. Aber halt einmal im Gegnerteam und einmal, weißt du, so. Das war schon lustig. Wann bin ich gestern aufgehört? Um 6, glaub ich. Um 8 hab ich angefangen. Zocken. Gib mir nicht umsonst so viel Geld für so einen scheiß PC aus. Dass mir Spaß gemacht. Verstehst? Ja, alloa war's zwar nicht so spaßig, aber ja, das Beste draus gemacht. Ja, versteh ich schon. Ja, die ersten paar Tage is schon schlimm. Was is denn jetzt da hier? Findt sich keiner mehr. Ja, bloß wahrscheinlich, weil du so ein Cheater bist. Jetzt findt man keine mehr. Ja. Das ist unvorstellbar. Jetzt. Der Speedjumper. Speedjumper. Ah, geile Map. Okay, Chef. Ah, naja, scheiße. Also die machen langsam, die rushen nicht. So hinter dem Ding versteckt, der Penner. Der die ganze Zeit mit seiner Dreckshocke. Fuck. Ha? Ja, ja. Ja. Stimmt. Na, Jet kannst du auch kaufen, glaub ich. Ach so. Scheiße. Ey, mir dürfen jetzt was tun, Alter. Fuck, Alter, der is echt gut. Ja, der lauft da mit so einer Pistole umeinander, pass auf. Schade. Schade. Ja, die haben wir vielleicht schon jetzt mal eins, zwei Runden holen. Nice. Der wollt mich boxen, der Penner. Aber net, du net, du Arsch. Ja, aber der Granaten geflogen, Alter. Aber jetzt, glaub ich, machen sie nix mehr mit Boxen. Geh jetzt sterben, hä? Hä? Ah ja, net gehabt. Ja, ich weiß net. Chill. Da war. Nice. Los, sagt er, los. Geh vierer, du Penner. Ja, das is wurscht. Ah ja, scheiße. Aber wie das weiß, gell, dass ich da wart. Ja, ja. Matchball. Digga, wir dürfen uns jetzt anstrengen. Ja, keine Chance. Der is im roten Container. Egal, man kann net alles gewinnen. Aber die waren echt gut, also der Speedjumper auf jeden Fall. Ja, voll. Ja, das is halt, weiß ich net, so eine Art wie Counter-Strike. Du machst halt deine Runden und musst halt mit dem Team musst du auch, weißt du, da geht's ja um Teamarbeit und net um, weiß ich net. War halt geil, wenn du ein Fünfer-Team hättest oder so, weißt du, 5 gegen 5. Ja, deswegen spiel ich Counter-Strike, wegen dem Modus, weißt du, so. Ja. Was? Ah, jetzt is der Scheiß mit dem. Einfach campen am besten. Was? Nice. Keine Ahnung, wo der andere is. Da, ich hab ihn gesehen. Im Spot is er noch. Irgendwo. Das war ein One-Shot, Alter. Zack. Ja, das is ja wurscht, das regeneriert sich ja wieder. Echt? Einer is hie. Ah, fuck. Ja, aa Runden geht schon. Aa Runden is wurscht. Ah, im Haus unten is er noch drin. Im Spawn. Da war er. Mit der dummen Waffen da. Ja, hat man schon gesehen, aber mit der Waffe hast du keine Präzision, weißt du? Irgendwo war der oben rum, da is er. Nice. So is schön. Wo denn? Ach, beide noch am Spawn, keine Chance. Ich weiß nicht, was das ist. Na. Hinter dir. Da, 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 da! Ah, scheiße. Ich muss ein bissel langsamer, aber die campen ziemlich viel. Nein! Fuck. Ziemlich Gleichstand. So, jetzt schon Pistolen, super. Wo denn? Ja, ich hab noch nix gesehen. Ich hab ihn nicht gesehen. Jetzt werden wir uns zusammenreißen, Chef. Ja, das ist letzte Waffe, sauber. Der ist im Spawn. Der ist im Spawn noch, pass auf. Der eine ist da. Der ist unten im Haus drin. Nice. Battle Pass, was muss der machen? Und wie sammelst du Level? Ich kauf doch so einen Scheißdreck nicht. Was kostet denn das? Und den hast du immer oder musst du immer wieder kaufen? Ja, das hab ich schon gesehen, was das für komische Linie da sein soll, aber die Frage ist halt, ob das jedes Mal kaufen muss. Okay. Ist auch ein Team, aufpassen. Alter! Fuck. Voll in sei Arme eingelaufen. Ein bissel schneller reagiert wie ich. Der steht da oben, Alter. Da ist er. Ach. Ah, fuck. Ja, beide bei mir, beide bei mir. Geh halt sterben! Nice, Alter. Du Freak. So ein Freak. Wahnsinn. Ja, Cheater. Ticket ist raus. Mir. Gleich mal so einen Ding in den Kopf reingekriegt, dass mich ganz geworfen hat. Warten wir mal ein bissel da, hä? Irgendwo, weil ich glaub schon. Hey, Alter, was ist denn los? Geht nicht kaputt, der Typ. Der muss anstrengen. Wo ist denn der andere? Ah? Du bist hier, oder? Na. Ach, der liegt irgendwo, irgendwo liegt er. Irgendwo weiter oben rechts, weiter oben im irgendeinem Berg. Ja. Genau. Ja. Im Prinzip ist er nicht verkehrt, aber Naja. Ja. Jetzt machen wir eine Pipi und eine Raucherpause, wa? Ja. So. Die Luft schön einlassen. Die Tropfen. Ja. Mein komplettes Auge war offen. Bei mir haben se die komplette Schutzhaut weggelasert. Ich hab so geile schwarze Brille gekriegt. Ja. Ja, bei mir, ja, so Kontaktlinsen auch wieder, weißt du? Ja. Ja, sei doch froh. Ja. Ich war soweit. Ja, ja, ich hock noch. Echt, hast du ihn angerufen, oder was? Ach so. Ja. Süß. Ja, das ist schon cool. Ja. Und dann nie wieder einen Strohhalm hernehmen. Ja, wahrscheinlich. Kannst gleich mal einen Termin mit dem Zahnarzt machen. Ja, mit 50 wirst du dermaßen ausschauen, ganz Gesicht hin. Einmal ausgeschlagen. Stell dir vor, du hättest den Strohhalm vom Neberlus ins Auge reingehauen. Brochen, brochen, eine, brochen. Winter, wieder Schneeball-Dingsens. Is doch immer die komische erste Runden da, oder was? Und wie schmeiß ich den Schneeball? Ah, scheiße. Einer wieder erwischt. Daneben geschmissen, Alter. Wo is denn der? Im Haus. Einer is hie. Nice. Aua, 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 aua. Ich hab den mit dem Molotow direkt getroffen. Da is gestanden Klette oder so. Echt? Ah, okay. Hat er mir aber nix geholfen. Okay, einer is Haus. Bei mir. Na, einer is im Haus bei mir da. Zoomless, Alter. Zack. Was? Einer is fort. Is alloa. Ja. Ja. Okay. Der is im Haus um. 6:0. Sehr schön. Ah, Gaskammer. Gas, Gas, Gas. Gas, Gas, Gas. Ja, dann is halt was. Kann ma duschen gehn. Sturmgewehr, Alter. Alter, is, fuck. Oh ja, egal. Passt, einer hie. Hast du's gesehen? Oh. Ja. Bloß ich hab noch schnell gesehen. A little bit. Ah, fuck, Alter. Ach, komm. Mich hat er noch mitgenommen, der Penner. Der ist da hinten. Alter, was ist mit dem kaputt? Bei dir irgendwo drüben. In der Mitte. Bei uns drüben. Alter, der ist voll schnell. Geh sterben. Nein! Fuck. Ja. Was willst du machen? Alter. Mir müssen jetzt irgendwas machen. Ja, sag das net, das hast du vorher bei uns gesehen. Wo ist der? Ah, da. Na, hol a Würstel. Lauf, du Wurst. Schon wieder der Superkiller dabei. Ja. Das ist der Schnell, glaub ich. Ja, mit der Waffe kommst du sowieso net weit. Schee gewartet, bis er kommt. Ah, der ist da. Ah! Oida! Roten Container. Ja, okay. Gut. Schade. Oh ja, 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 ja. Jetzt hängt er, ne? Ah, beide. Na, scheiße. Warum ist der eine Antiterror und der andere Terror? Also, weißt schon. Wo is er? Ah ja. Oida! Ich hab doch eher geschossen wie der. Verdammt. Ja. Einer is hie. Der andere is noch am Spawn. Ich hab einfach draufgeschossen. Ja, aber wo? Ah, im Haus oben irgendwo. Ha, kaputt. So mach ich das. Is down. Der is bei mir da irgendwo. Ja, ja. Fuck. Die Scheißwaffen. Okay, ich hab schon mal einen abgekriegt. Ich hab den gesehen. Is hie. Ich hab den gesehen. Is hie. So is richtig. Ich hab keinen gesehen. Keine Ahnung, wo der is. Keine Ahnung, wo der sich versteckt. Ich hab den gesehen, is hie. Jetzt hab ich endlich die EMP-Drohne. Was ist denn das? Ach, das ist die dumme Map wieder. Einer ist oben bestimmt. Ah, da steht er, ja, Alter, fuck. Nein! Ich glaub, du hast auch nicht getroffen, wa? So. Warum? Fuck. Nein! Ah, fuck. Bin einfach zu langsam. Machen wir langsam, die kommen eh, oder? Nice. Einer ist hier. Fuck. Fuck. Ich hab gewusst, dass er langsam macht, aber dass er so langsam macht. Wieder so die scheiß Sniper da. Ah! Oh, der hat richtig zugeschaut. Feuerstoß. Na egal. Na, weiß ich nicht. Keine Ahnung, irgendwoher ist er gekommen. So, jetzt müssen wir ein paar Runden aufholen. Matchball. Okay, also Matchball, also machen wir langsam das. Einer oben. Wo denn? Geh halt down, hä? Oh, fuck. Ja. Ja, mei, passiert. Ja, eben. Godo, was is en Godo? Einer ist oben im Haus. Ah, der ist da doch, hab ich gesehen. Ah, ist es schon vorbei? Fuck. Ist es schon vorbei? Was ist da unten, wenn man da unten entlang geht? Oh. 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 Oh, fuck, ja. Da geh ich nimmer runner. Ja, wenn du unten bist, ist für scheiße, ne? Geht schon. Tick, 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 tick. Gas, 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 Gas. Einer ins Haus. Das gibt's ja net. Einer Haus. Nice. Nice, Junge. Ist das P90 oder was? Alter! Der brennt. Oben im Haus. Oh, der hat doch voll das Ding ins Gesicht geschmissen. Ha! Das war gut. Ah, fuck you, Alter. Im Haus is einer drin, Alter. Das gibt's ja net. Jetzt kommen zwei Runden noch. Das werden wir hiekriegen, oder? Nein! Fick dich, Alter! Oben im Haus war er. Der hat aber nimmer viel. Brauchen wir nicht. 46 schon. Level 46 bin ich schon. Ja, schon is gut. Schon is gut, ja. Wahnsinn, oder? Ja. Ja, wenn's lustig is, dann is ja geil. Das is ein Realismus-Moshpit. Moshpit. Moshpit. Kopfschuss. Gesperrt, während Sie dem Partyleiter folgen. Achso. Ja, bei mir is alles gesperrt. Gut. Herausforderungen ansehen. Trainingslager. Fordern Sie Trainingslager da, integrieren Sie Schüsse. Hoppala. Ja, ja. Ich wart nur auf die. Nyko. Pein. Gut gesehen. Ja, eben. Nee, tu es nicht. Okay. Der war irgendwo auf meiner Seite irgendwo, aber ich finde ihn nimmer. Ah, ja, ja. Der ist in dem linken Haus drin. Ist schon hier. Geslidet. Ich hab Angst. Fuck, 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 fuck. Ja. Ja, da müssen wir mehr rushen oder so. Das hinten stehen bleiben ist absoluter Bockmist. Scheiße. Der hat mich durch das Ding durchgeschossen. Oh, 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 oh. Ich hab Angst. Geh jetzt, sterb jetzt, ha? Alter Vater. Puh. Dann wird der vor mir ganz warm. Er hat noch gesehen. Geh halt sterben. Ah, fuck. Ja, der. Also ich, wenn er durchschießen mag, geht das nicht. Erledigt. Nein! Fuck. Ja, du sagst es einfach. Ja, so ungefähr. Der eine is hie. Na, der rennt ummer zu mir da. Linke Seite. Ja, rechts is er gerennt. Aber der kann da beim roten Container irgendwo sein. Nein! Fuck. Ah. Was haben wir jetzt? 3:5. Wir müssen ausgleichen, hast gehört? Fuck. Ja, ja. Gibt es eigentlich als 3 gegen 3, ja? Dum, dum, dum. Dum, dum, dum. Ach, die Rundum-Map. Nee, ja, die geht eigentlich. Ein bissel eine bessere Übersicht hast als über die anderen. Das ist MP. Fuck. Gestorben. gibt's ja net, Alter. Was is denn mit denen kaputt? Was is denn mit denen am Arsch? Fuck! Meine Güte. Mit der Pistol erstochen. Hallo, bist du noch da? Weil du nix mehr sagst. Das is ja e Scheißpistolen da. Die sind echt gut. Wie kann man mit der Pistolen zuhauen, bitte? Echt? Schön. Der steht da einfach, der steht da einfach rum, steht. Ja, wenigstens oa Runden, ha? Ich sieh keinen. Die reden jetzt aber auch nicht viel. Mei, hey, schau mal, die Drecksau, hast du das gesehen? Der hat mich genau gesehen. Ja, ich glaub, wir haben echt Hau verloren. Weil ich gar nix drauf hab. Scheiße. Einer meiner Vorsätze. Er muss schlafen gehen. Das glaub ich dir. Ja, ja. Ja, Chef, mach mal. Nein! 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 Alter Vater. Wie blöd kann ma eigentlich sei? Wo is der? Nein! Jetzt is die Muni lar. Fuck. Kann ich gar net sagen, weil ich net weiß. Ich hab noch gesehen. Ja, und er killt mich, er killt mich. Er schaut auf die und killt mich. Ja. Ja. So net. Bei mir is er aa higekniet wieder. Alter, ernsthaft? Der hat direkt gewart, bis ich rauskomm. Jetzt hab ich ihn zweimal, also, das versteh ich net. Versteh ich nicht. Was hab ich jetzt dafür? Also. Ah, da steht er. Ja, unbedingt. Das weiß ich schon. Nein. Spawn direkt noch. Nice. Wie er krabbelt. Ja, der wird schon drin gestanden sein. Uiuiuiui. Oder uiuiuiui. Uiuiuiui, uiuiuiui. Uiuiui. Ach, die krasse Map schon wieder. Mit der Pumpgun. Müssen wir gewinnen jetzt, hilft nix. Okay, alles runtergekupft. Wenn du da kein Fadenkreuz hast, ist schon anstrengend. Oh, bei mir, bei mir, beide, beide, beide. Einer oben, einer unten. Nein, der ist schon vorbei. Du musst e bissel ansagen, wo die han, wenn du gestorben bist. Ja, trotzdem war es wichtig, wissen, wo die herkommen. Beide, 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 beide links. Oida. Das hat mich zerrissen. Nice. Dann noch hinter dir, glaub ich, oder? Ja, mit der Waffe auch behindert. Ja, gleich mal en Header gefangen. Ich glaub, mir kriegen mer nix mehr auf drei. Nein, hä? Wie macht er dann das? Okay. Irgendwie. Dafür ist der Para nur, ja. Hey, das gibt's doch gar nicht. Der läuft und schießt mir in den Kopf. Ja. Ich glaub auch, dass das halt für heut war. Also mit dem Spiel auf jeden Fall. Alles klar.